Bos, rencana malam ini operasi di mana? Di sono, Cip, di rumah kosong di ujung komplek. Huh? Yang pertama apa ya, Cip, yang kita siapin, Cip? Apa ya? Niat, Bos. Kalau kita nggak niat kagak maling. Gocip. Oh iya, Bos, doa. Biar malam ini bisa dikasih kelancaran sama Allah, Bos. Si PA. Kita mau maling, bukan selamatan. Lagi baca doa lagi. Namanya juga usaha, Bos. Kita kan maling syariah. Ngomong, Cip. Ayo kita jalan. Kemana, Bos? Lagi segalangannya lo. Ayo jalan. Nah, Cip, ini bos lu. Lu masuk duluan ya. Wah, Bos, saya lagi iseng, Bos. Rumah kosong. Barengan atuh. Gimana ntar dah? Ayo kita jalan lagi. Nah, ini Cip rumahnya. Bisa serem banget, Bos. Ya sih, pikir serem juga. Huh? Mana gelap banget rumahnya. Sono, Cip, duluan, Cip. Serem, Bos, ah. Dikunci, Bos. Lu dobrak, Pak. Apa itu? Apa itu? Hah, gua kira apaan? Ginian. Bos, serem banget, Bos. Kita pulang yuk, Bos. Nanggung, Cip. Udah nyampe tempat. Udah pulang. Huh? Serem banget, Bos. Tempatnya, Bos. Bang, lagi pada ngapain? Huh? Suara apa tuh, Bos? Oh iya, Cip. Kayak orang kayak manggilin.